Me dijeron que era sagrado. Que debía sentirme afortunada por ser elegida. Que la obediencia era honor. Que el silencio era sagrado. Que lo que pasaba en la casa de Dios debía quedarse entre Dios y yo. Pero lo que no dijeron es que se sentiría como una jaula. No dijeron que mi cuerpo se estremecería cada vez que esa puerta chirriara. No dijeron que los himnos sonarían como amenazas. No dijeron que las manos que bendecían también herirían. Lo llamaron santuario. Pero se convirtió en mi condena. No con barrotes de hierro, sino con versículos retorcidos en cadenas. Decían, Dios te está mirando. Pero aprendí rápido. No era a Dios a quien temía. Eran los que hablaban en su nombre. Los que vestían túnicas. Sonreían desde los púlpitos. Exigían confesiones pero nunca ofrecían protección. Era joven. Demasiado joven para cuestionar. Demasiado leal para huir. Demasiado condicionada para hablar. Así que recé. No por salvación, sino por comprensión. ¿Por qué dolía tanto lo sagrado? ¿Por qué la reverencia se sentía como ahogarse? ¿Por qué aprendí a temer el nombre que antes me daba paz? Decían que era especial. Pero lo que querían era silencio. Elogiaban mi devoción. Pero lo que buscaban era sumisión. Y ahí me quedé. En bancos que crujían bajo la vergüenza. Bajo vitrales que pintaban el dolor como algo hermoso. En salas donde mis gritos se convertían en ecos que se negaban a escuchar. Dejé de pedir que me rescataran. ¿A quién iba a pedirle ayuda? ¿A las mismas manos que sostenían la llave y la cerradura? Pero en los rincones más silenciosos de esa iglesia, algo dentro de mí comenzó a despertar. No era rabia. Ni rebelión. Era algo más antiguo. Más profundo. Una certeza. De que este dolor envuelto en escrituras. Este silencio bautizado en miedo. No era divino. Era distorsión. Y una vez que lo vi, ya no pude dejar de verlo. La santidad que prometían tenía grietas. Y por esas grietas, la luz empezó a filtrarse. Una luz que susurraba. No estás equivocada. Una luz que decía. Esto no es amor. Una luz que me recordaba. Aunque me hayan silenciado aquí, mi voz nunca les perteneció. Empecé a recuperar las palabras que me arrebataron. Fe. Pureza. Sacrificio. Obediencia. No como armas, sino como invitaciones. A volver a mí. A construir una relación con Dios sin sus sombras. A honrar a la niña que guardó silencio. No porque fuera débil, sino porque estaba sobreviviendo. Lo llamaron sagrado. Pero se sintió como prisión. Y un día, sin gritar, sin hacer una escena, me fui. No del edificio, sino del poder que ejercían sobre mí. Salí a la luz del sol, llevando solo mi respiración y mi verdad. Y por primera vez en años, volví a sentir a Dios. No en la iglesia, sino en mis propios huesos. Ese fue el comienzo. De la fe verdadera. De la verdadera yo. De la larga y silenciosa guerra por recuperar lo que ellos creyeron que me habían arrebatado. La vergüenza fue el suelo en el que intentaron enterrarme. Decían que era arrepentimiento. Decían que era humildad. Decían, debes cargar con tu pecado. Pero no era pecado lo que cargaba, era silencio. Silencio por lo que hicieron. Silencio por lo que permitieron. Silencio por lo que llamaron sagrado cuando solo era control. Lo envolvieron en un lenguaje demasiado sagrado para cuestionar. Decían, no hables contra la iglesia. Decían, no deshonres a los hombres santos. Decían, no causes división. Pero lo que realmente querían decir era: no digas nada. No interrumpas. No sobrevivas de forma visible. Se suponía que debía desaparecer en la culpa. Convertirme en un fantasma dentro de su sistema.
Sonreír cuando me hablaran. Desvanecerme cuando fuera inconveniente. Dijeron que había caído. Que mi cuerpo era la tentación. Que mi silencio era mi salvación. Pero lo que no sabían es que la vergüenza tiene capas. Y cuando cavas lo suficientemente profundo en ella, empiezas a sentir tu propia columna vertebral otra vez. Pensaron que me estaban enterrando. Pero me estaban sembrando. Y en la quietud de esa tierra, en el frío silencio del aislamiento, eché raíces. No raíces de rabia. Raíces de memoria. Recordé el sonido de mi propia respiración. Cómo me temblaban las manos al orar sola. La presencia de Dios, no el que predicaban, sino el que me sostuvo cuando nadie más lo hizo. Y en ese recordar, la vergüenza comenzó a transformarse. De carga a frontera. De veneno a protección. Dejé de cubrir mis cicatrices. Comencé a nombrarlas. No para exhibirlas, sino para mostrarle a otros que no estaban solos. Porque si tuve que sobrevivir esa sombra, entonces no la desperdiciaría. Haría crecer algo de ella. Aunque fuera lento. Aunque fuera en silencio. Aunque ellos aún lo llamaran rebeldía. Me llamaron rencorosa. Dijeron que me alejaba de Dios. Pero en realidad me acercaba a Él. Libre al fin de su traducción. Intentaron enterrarme en vergüenza. Pero allí encontré raíces. Raíces profundas, firmes. Raíces que sostendrían cuando regresaran los vientos del juicio. Raíces que no podrían ser arrancadas por el miedo. Y ahora, cuando camino. Camino con todas mis partes. La niña que rezó por sentirse a salvo. La mujer que luchó por ser escuchada. La sobreviviente que ellos esperaban que desapareciera. Todavía no dicen mi nombre. Pero yo lo digo. Y eso basta. Porque sé lo que nunca quisieron que supiera. Que el mismo suelo destinado a silenciarme fue el que me hizo crecer. Decían que su fe me salvaría. Pero nunca fue mía. Estaba construida sobre obediencia, no compasión. Sobre miedo, no amor. Sobre silencio, no verdad. La llamaban doctrina. Pero yo la sentía como un bozal. La llamaban protección. Pero yo la conocía como control. Sus sermones no eran invitaciones. Eran guiones. Creados para mantenernos pequeñas. Para mantenernos asustadas. Para mantenernos agradecidas por las migajas. Me sentaba en los bancos y veía desaparecer a chicas como yo. Una por una. Primero del coro. Luego de la comunidad. Y después de sí mismas. No solo fueron silenciadas. Fueron reescritas. Convertidas en historias con las que la Iglesia pudiera vivir. Ordenadas. Seguras. Borradas. Yo se suponía que debía ser una de ellas. Otro capítulo perdido. Otro cuerpo vuelto invisible en nombre de la santidad. Pero algo en mí se negó. No por rebeldía, sino por memoria. Porque antes de que su fe me marcara como impura, yo tenía una fe que se sentía como aliento. Una que no exigía perfección. Una que no castigaba la duda. Una que no me pedía traicionarme para pertenecer. Así que cuando dejé sus muros, no dejé mi fe atrás. La llevé conmigo. Despojada de su traducción. Despojada de su vergüenza. Despojada de su miedo. Volví a empezar. Lenta. Suavemente. Encendí velas sin buscar aprobación. Susurré oraciones sin rima, pero con honestidad. Hablé con lo divino como con una amiga, no como una amenaza. Y lo que encontré allí. En ese silencio. En ese santuario que construí yo misma. Fue presencia. Presencia real. Sin filtros. Sin control. Sin miedo. Su fe intentó borrarme. Me dijo que la santidad tenía una forma, y que yo no encajaba. Me dijo que sanar requería mi silencio. Me dijo que perdonar era olvidar. Pero mi fe contaba otra historia.
Me dijo que la justicia y la gracia no son opuestas. Que la verdad es una forma de oración. Que no tengo que mentir para ser amada. Que no tengo que encogerme para ser sagrada. Mi fe no me llevó de vuelta a ellos. Me trajo de vuelta a mí. A la voz que me enseñaron a dudar. Al fuego que me enseñaron a temer. Al Dios que conocí cuando nadie más se quedó. Ahora, cuando hablo. No predico o testifico. No con escrituras que me dieron. Sino con la vida que reconstruí desde lo que intentaron destruir. Porque su fe trató de borrarme. Pero la mía me escribió de nuevo en el mundo. Línea por línea. Día tras día. Hasta que finalmente pude decir. No soy su versión. Soy la mía. Pensaron que las sombras me harían callar. Que si apagaban la luz el tiempo suficiente. Olvidaría lo que se siente brillar. Me pusieron en rincones. Lo llamaron humildad. Lo llamaron modestia. Pero solo era miedo. Miedo a una mujer cuya presencia no podía ser controlada. Vestían el silencio de virtud. Quédate quieta. Sé dócil. Sé agradecida. Pero lo que realmente querían decir era. Sé invisible. Sé olvidable. Desaparece. Así que me senté en esas sombras. Sin ser vista. Sin ser oída. Pero no deshecha. Porque en la oscuridad. Se ve de otra manera. Se siente el peso del propio aliento. Se aprende a escuchar, no a ellos, sino a una misma. Pensaron que me habían borrado. Pero yo apenas comenzaba. Las sombras se volvieron mi refugio. No porque fueran seguras, sino porque aprendí a orientarme por instinto. A confiar en mi brújula interna. A brillar lentamente en silencio desde adentro. Dejé de esperar ser llamada hacia la luz. Dejé de desear ser elegida. Me elegí a mí misma. Y esa elección encendió algo que ellos no pudieron apagar. En su luz estaba filtrada. En su luz era un reflejo de ellos. Pero en las sombras encontré mi forma. Mi color. Mi fuego. Ya no temía los bordes. Me convertí en ellos. Ya no temía el silencio. Lo llené. Con pensamiento. Con visión. Con oración que ellos jamás podrían reclamar. Me llamaron caída. Pero yo estaba ascendiendo. No de forma visible. No de forma ruidosa. Pero sí de forma innegable. Mi resplandor no era para ellos. Era para la niña que aún se sienta en la última banca. Para la mujer que aún susurra su verdad en la almohada. Para el alma que aún cree en algo más grande, aunque ese algo no tenga nombre. Me convertí en un brillo que no necesita escenario. Que no necesita aplausos. Que no necesita permiso. Porque la luz no pide existir. Simplemente existe. Y cuando creyeron que me habían apagado para siempre. Me convertí en luciérnagas en su oscuridad. Titilando. Moviéndome. Multiplicándome. Me mantuvieron en sombras. Pero allí aprendí a brillar. ¿Y ahora? Llevo ese brillo a cada lugar al que voy. No para ser vista. Sino para recordarle a otros. No están solos en la oscuridad. Dijeron que me había perdido. Que me había desviado de la verdad. Que andaba vagando en la confusión. Pero la verdad es. Por fin estaba caminando hacia mí misma. No podían verlo porque su mapa solo conducía al control. Su versión de la salvación no permitía desvíos. Su brújula solo apuntaba a la obediencia. Y cuando me alejé, no preguntaron por qué. Simplemente decidieron que debía estar perdida. Porque para ellos, si no estás bajo su techo, si no repites sus palabras, si no te inclinas ante su voluntad, entonces estás extraviada. Pero lo que nunca entendieron es que encontrarse a una misma a veces requiere parecer completamente perdida a sus ojos. Dejé de recitar oraciones en las que no creía. Dejé de cantar himnos que sabían a culpa.
Dejé de fingir que Dios solo habitaba en sus libros. Detrás de sus altares. Entre sus reglas. Y en ese desierto. En esa tierra sin marcas que ellos llamaban peligro. Encontré la verdad que jamás me enseñaron. Que la santidad no está en la conformidad, sino en la consciencia. No estaba perdida. Estaba aprendiendo. Aprendiendo lo que significaba volver a confiar en mí. Seguir el instinto en lugar de la instrucción. Creer en un Dios que me encuentra donde estoy. No donde ellos dicen que debo estar. Ellos me observaban desde lejos. Hablando con lástima. Está rota. Está enojada. Está confundida. No. Estaba reconstruyéndome. Estaba recordando. Estaba despertando la parte de mí que había sido enterrada bajo décadas de doctrina. Y fue lento. Y fue solitario. Pero fue mío. Cada paso. Dejé de pedir ser vista. Y empecé a verme a mí misma. No como pecadora. No como un proyecto. Sino como persona. Como mujer. Como alma digna de amor. De luz. De libertad. Ahora. Cuando hablan de mí. Es con tristeza. Pero yo no cargo con su duelo. Yo cargo con mi arraigo. Porque sé algo que ellos nunca sabrán. Se puede caminar lejos de todo lo que construyeron. Y aún así estar de pie sobre tierra sagrada. Me llamaron perdida. Pero yo me estaba encontrando. Pieza por pieza. Paso por paso sagrado. Y cada camino que recorrí en soledad. Me acercó más a la voz que siempre fue mía. Esa que ningún púlpito podrá poseer jamás. Irme no fue dramático. No hubo portazos. No hubo una confrontación final. Solo un suspiro profundo, seguido de un paso que nunca volví a deshacer. Dejé su iglesia. Pero no abandoné a Dios. Abandoné su versión de él. Ese que observa y castiga. Ese que silencia y exige. Ese que visten con túnicas de vergüenza y muros de miedo. Aún dicen que me fui porque estaba herida. Y tienen razón. Pero las heridas sanan distinto cuando dejas de regresar a lo que te cortó. No me fui con rabia. Me fui con reverencia. Por mí. Por la sacralidad que ya no encontraba dentro de sus muros. Porque la fe no le pertenece a las instituciones. No está atada al vidrio de colores. No solo resuena en los púlpitos. Vive en lo quieto. En lo roto. En lo salvaje y lo que se pregunta. Cuando di ese paso afuera. Sentí el sol. No metafóricamente, literalmente. Y por primera vez. No me sentí pequeña bajo su luz. Me sentí vista. Por algo más grande de lo que sus sermones podían contener. Por algo más antiguo que su jerarquía. No me alejé de Dios. Caminé hacia ella. Hacia esa versión que vive en la risa. En la resiliencia. En la justicia. En cada mujer que se atreve a respirar en libertad. Me dijeron que confesara. Y lo hice. Confesé que estaba cansada. Cansada de cargar con la culpa que no era mía. Cansada de vestirme con recato para no hacerlos tropezar. Cansada de ser santa solo bajo sus condiciones. Confesé que quería más. Más luz. Más verdad. Más espacio para cuestionar y aún así sentirme amada. Y cuando terminé de confesar, no me sentí condenada. Me sentí liberada. Sigo rezando. Pero no como antes. Ahora mis oraciones no suplican. Arden. Bendicen. Me pertenecen por completo. Dejé su iglesia. Pero me quedé con mi fe. Porque nunca les perteneció. Y ellos jamás conocieron realmente al Dios que decían servir. Ahora. Cuando me arrodillo. No es para expiar lo que soy. Es para honrar a quien me negué a dejar de ser. Cuando hablo. No es para repetir versículos. Es para escribir nuevos con el aliento que recuperé. Cuando adoro. No es dentro de muros que exigen silencio.
Es bajo cielos que lo escuchan todo. Dejé su iglesia. Pero conservé la parte de mí que siempre fue sagrada. Y esa parte está creciendo. Está brillando. Y no necesita permiso para alabar. Solo necesita verdad. Y por fin la encontré dentro de mí.